Hallo, mi doo. Fa i sidon so? A de koosi mi be wani go wasi, ma a wasi machine booko. Da anga kasi moni di mi kisi u o bai wan taawan, bika mi frow nái gulu ma koosi. Building Depot Suriname. Frow, da i luku a wasi machine, da mi luku a wooko sani fu mi ya. A bun. Eiyai, gaan wenki de ete, pe i sa stop, da i bai ala san i abi fanowdu. Meneer, mi o teke a wan ya. Gaan tv, stereo set, ala den sowtu sani ya so i sa fende a ini Building Depot Suriname. Wasi machine, ala sowtu patu, i abi vriezers, ijskast, Philips lampu gi i nyunsu, doose, winsi ai balkon i wani poti en, ai moi a hii peesi fi i. Bankstel, a ya so den e meke. Gaanwan, pikinwan, iseefi sabi. I abi beenki, stilsa, eetset, ala sowtu moi model. Den bedi taki pe i poti mi, e siibi switi, anga den safu matras. Ala sowtu wooko sani di i abi fanowdu fu meke i meubel ofu iniiwan taa sani di i e du, i abi den. En gi den lantiman, i abi a lantiman financiering. Dati wani taki den lantiman e teke san den wani, da den pai pikin pikin. I si enke te i stop na a peesi ya, i sa go a wan taa peesi fu suku sani fu bai moo. Ala sani de ya kaa. Frow, efu i á wani anga i paati tu, a betee i go poti ala den sani ya ye. A wan wasi machine na u be o bai. Ei patron, na a frow de ape, na yu o bai ala den sani ya gi a frow? Ya man, yu e poli a frow ye. Ya o bai fu den tu. Oya, a mi a uman. Mi spaar mi moni. Building Depot Suriname, de na Ringweg Zuid 243, telefoon 546450. Masini wowoyo Intramar na a kownu di abi ala den masini gi yu a ini Saanan kondee. A disi na wan light plan, te yu e wooko a neti anga en, kon u taki sama di e wooko gowtu, da i sa abi en fanowdu. Disi ya so na lichtmotor, u abi ook tu lasmasini nanga lichtmotor a ini wan. Betonmolen gi den aannemer. A Benza lichtmotor na fu hii neti kaba ai daai. A ini a mixer ya so yu e daai ala sowtu sani, i bolon, efu na supu i wani boli, a nái boon seefi. U abi a wondermasini, 3 in 1. A abi wan compressor, wan lichtmotor anga wan lasmachine, wan oil press, kontoli, maipa, amana, kai kon, ai seeka en gi i tyai den sili, seefi e moo tyai kiin dyelen dyelen. Prinsenstaati na a pe i sa go nen, en a opo gi yu 7:30 mamanten te anga 4 yuu bakadina, a taa sei opo gi yu 8 yuu mamanten te anga 4:30, dati na Rustig Vredestaati den e kai en, sata den opo gi yu te nanga 1 yuu. Intramar, ai seeka i poti na a fasi. Tide di de wooko 6 dei fu du fu tu mun fu bakayali, a société TV anga a nyunsu. Den douane a Faansi se, dan a ini a yali 2018, na ruim 1023 kilo cocaïne di den fende na sama di e tyai cocaïne fu Cayenne gwe na Parijs. Den drugs ya so komoto a ini Saanan kondee. Na so a Faansi ambassadeur a ini wi kondee, Antoine Joly, taki anga Starr News. Na a Faansi president, Masaa Emmanuel Macron, dan a feeda di pasa a kon anga wan nyun aanpak di den wani solugu taki den sama di e tyai koka komoto na Faansi se, dati den o pak den moo taanga aan. A ini a mun maart dan wan tweede body scanner o kon na a luchthaven a ini Cayenne. Den taki, den si taki den sama di tyai koka a ini a yali 2018 vergeleken anga 2017, dan a kon moo ipi, a verdubbel. Enke fa den e taki en a baka kondee, a ini Nederland, sorry. A ini a yali 2017, dan na 22 Saananman den be kisi a Faansi se. A yali di pasa 2018, a kon 57 sama. A ini wan dubbele bodem fu wan container na ini a vrachtruimte fu na Saanan Luchtvaartmaatschappij, SLM, dan tapu 8 april a yali di pasa na 55 paki drugs di den be fende anga wan gewicht fu 63 kilo cocaïne. A ini a zaak ya so dan kantonrechter Ingrid Latjicharam dan a aliki a se fu di sikowtuman. di be de na a rechtszitting monde di pasa. A ini a strafzaak ya so, dan 12 verdachten den abi. Ai go aba Palmita W, Mario L, Steven P, Marino K, Melvin D, Eugène G, John W, Humphrey K, Pedro B, Brian D, Vinay C anga Valentino S. Den fosi getuige, wan onderinspecteur fu sikowtu, dan a tyai kon a fesi taki den be seti a rooster zodanig a dei de fu den be kan solugu taki ná cocaïne be kan gwe a doose kondee. Na verdachte Vinay C be de ook tu ingeroosterd a dei de. En en be bel a seefi dei de fu den be kan gi en vrij. En a so den du moo finifini ondoosuku fu be tyai ala den sama ya kon a ini beeld di den denki taki abi wan ana a ini a pisi toli ya so. Na kuutu bakaa Misi Latjicharan, dan tapu 13 februari, dan a o aliki den verdachte seefi, meke den taki san de a den ati en san den sabi precies fu na toli. Onderwijsminister Lydian Ferrier taki anga Distance Education Hub, dan na Polytechnisch College Saanan Kondee, den sa tu en PTC, meke wan gaan stap vooruit. Na pisi toli ya volgens na bewindsvrouwe, na minister dus, dan a wan gaan bigi compliment a den waard taki den du a pisi toli ya. Na bewindsvrouw dan monde a onthult wan plakkaat na a PTC. Na afstandsonderwijs na onderdeel fu na Technical and Vocational Onderwijs and Training, TVET, den sa tu en. Dati a wan project di den tyai kon fu solugu taki winsi yu á go a ini a sikoo go sidon, ma i de a osu, i kan teke leli. En dati na den sani di e pasa a ini goontapu nownow de. Taawan e de te a wan hii taa kondee, ma ai volg a opleiding wel. A minister taki anga den sowtu sani ya, dati wani solugu taki a model fu gi onderwijs e kon moo makkelijk a ini wi kondee. Zelfs efu a man, i man de a binnenland gewoon, da yu e volg onderwijs te a foto. Ala den sani de na sani di de a ini pakisei fu a minister. Anga san na Polytechnisch College du ya, da a si taki tuutuu wi e meke stap go a vooruitgang. Na voetbaltrainer Ricardo O, dan den abi pakisei taki a tyai gaansama fasi a wan pikin meisje fu 15 yali. Na meisje ya so e pee voetbal ook tu na a team di a bigiman ya so be train. Na man dan vanaf a bigin a taki noiti noiti a tyai gaansama fasi na a meisje ya so. Ook tu a holi vast na a verklaring di a gi. Na meisje tyai kon a fesi taki a ná tuu. A man ya so tyai den fasi de ne en tuu. Bika a be bali omen leisi, a ná yee, ne meke a taki a taki anga taa sama. En den taa sama de tyai a toli kon a doo. Volgens Ricardo O, dan sikowtu no wani aliki en na a pisi pe a taki. En ook tu den taa sama di a taki den kan akisi a toli, sikowtu no wani yee den sama de. Meke dan den fende taki a meisje abi leti anga a toli di den tyai kon de. Ne meke a toli go doo a kuutu bakaa, pe kuutu bakaa seefi yee na a trainer ya so. En a trainer kon anga den chat fu den taa meisje a ini a team di den tyai kon a fesi taki a meisje taigi den taki a ná tuu, bika a trainer no du no wan enkii sani anga en, ma sikowtu no wani luku a pisi fu den toli ya so. Nownow de dan rechter taki a man ya sa go a osu fosi. Dan 20 mei, dan den o yee den taa getuige enke fa na verdachte tyai kon a fesi fu yee pilisisi san na a sani. Ook tu den tyai kon a fesi taki den no du finifini ondoosuku. Na juridisch team di de baka a trainer ya so, Masaa Harold Belfort, Maureen Nipte anga Dwight Kraag, taki den tan wakti ke den yee san den taa getuige o taki tapu 20 mei, da den o luku san rechter o bepaal pilisisi. Sata di e kon, dan VHP oli wan nationale conferentie. Na a conferentie ya so o go abaa waarde, normen anga moraal. A moreel mu de a kompas fu herstel gi a verdere ontwikkeling fu Saanan Kondee. Na so VHP e taki. Na doel fu na a conferentie na fu abi aandacht gi na a bijdrage di den verschillende keliki organisatie kan lever na tapu a gebied fu a herstel fu na moreel anga ontwikkeling fu wi kondee tu. Na 125 deelnemers o de uit ala sowtu geloofsovertuigingen di den o kengi pakisei fa fu du a pisi wooko ya, en fa fu solugu taki daadwerkelijk dati u abi lesipeki gi useefi ete, en u e tyai useefi na wan leti fasi, zodat wi ontwikkeling, a ontwikkeling fu Saanan Kondee sa go a fesi. Sata dan den o holi na conferentie ya so a ini na Lala Rook gebouw. A lasti binnenland nieuws na wan tyali bosikopu, bika eside neti dan wan wagiman, of sorry, sonde neti di pasa, dan wan wagiman naki wan sikowtu. A de so taki na sikowtuman ya so, dan a de na intensive care fu na Academie Atiosu pe den e behandel en. A de a ini kritieke toestand, dati wani taki a nái kaba go so bun anga en. Na pisi toli ya so fende peesi na kilometer 34 na Oost-West verbinding a ini Commewijne. A soi taki sikowtu be de bezig anga wan verkeerscontrole a sonde neti, pe volgens fa sani waka dan a gei enke a man di be e rei a wagi si a sikowtu lati, pe a naki en tyai en gwe omen meter moo faawe. Na a sikowtuman ya so anga ambulance den tyai en gwe na Atiosu. Te enke now da den e behandel en ete, ma a nái kaba go so bun anga en. Na wagiman, in verband anga ondoosuku di sikowtu mu du, da den holi en, den teke ook tu na wagi a ini beslag. A disi u go na a kaba fu den ini se nyunsu, u o teke a break even, daarna den buitenlandse berichten. Vrouw, mi doo. Fa i sidon so? A de koosi mi be wani go wasi, ma a wasi machine booko. Da anga kasi moni di mi kisi u o bai wan taawan, bika mi vrouw nái gulu man koosi. Building Depot Suriname. Vrouw, da i luku a wasi machine, da mi luku a wooko sani fu mi. A bun. Eiyai, gaan wenki de ete, pe i sa stop, da i bai ala san i abi fanowdu. Meneer, mi o teke a wan. Gaan tv, stereo set, ala den sowtu sani ya so, i sa fende a ini Building Depot Suriname. Wasmachine, ala sowtu patu, i abi vriezers, ijskast, Philips lampu, gi i nyunsu, doose, winsi ai bai go i wani poti en, ai moi a hii peesi fi i. Bankstel, a ya so den e meke. Gaanwan, pikinwan, iseefi sabi. I abi beenki, stilsa, eetset, ala sowtu moi model. Den bedi taki pe i poti mi. Den siibi switi, anga den safu matras. Ala sowtu wooko sani di i abi fanowdu fu meke i meubel, ofu iniwan taa sani di i e du, i abi den. En gi den lantiman, i abi a lantiman financiering. Dati wani taki, den lantiman e teke san den wani, da den pai pikin pikin. I si enke te i stop na a peesi ya, i sa go a wan taa peesi fu suku sani fu bai moo. Ala sani de ya kaa. Bro, efu yu wani de anga i paati tu, a betee i go poti ala den sani ya. A wan wasmachine na u be o bai. Ei, patron, na a frow de ape, na yu o bai ala den sani ya gi a frow? Ya man, yu e hori a frow ye. Yu o pai fu den tu. Oya, a mi a uman. Mi spaar mi moni. Building Depot Suriname, de na Ringweg Zuid 243, telefoon 546450. Masini wowoyo Intramar na a kownu di abi ala den masini gi yu a ini Saanan kondee. A disi na wan light plant, te yu e wooko a neti anga en, kon u taki sama di e wooko gowtu, da i sa abi en fanowdu. Disi ya so na lichtmotor, u abi owktu lasmasini nanga lichtmotor a ini wan. Betonmolen gi den aannemers. A Benza lichtmotor na fu hii neti kaba ai daai. A ini a mixer ya so yu e daai ala sowtu sani, i bolon, efu na supu i wani boli, a nái bon seefi. U abi a wondermasini, 3 in 1. A abi wan compressor, wan lichtmotor anga wan lasmachine, wan oil press, kontooli, maipa, amana, kai kon, ai seeka en gi i te a de sili, seefi en moiti a kiin dyelen dyelen. Prinsestraat na a peesi a go neen, en a opo gi yu 7:30 mamanten te anga 4 yuu bakadina. A taa se opo gi yu 8 yuu mamanten te anga 4:30, dati na Rustig Vredestraat den e kai en, sata den opo gi yu te anga 1 yuu. Intramar, ai seeka i poti na a fasi. Yu e lesi fu wasi koosi, of yu abi en druk tumisi? Wasiuman Wasserette de na Latourweg gi yu. Koosube na a tapu uku fu Djinipistraat. I sa go wasi ala yu koosi, yu laken, gordijn, wooko koosi, anga seefi yu futbal koosi. Te yu tyai yu koosi go, da den e wegi en moi, wasi en, deemi en, en den e faw en moi poti gi yu owktu. Kaba yu taki i wani tiiki den of i wani stoom den, da Wasiuman Wasserette e du ala den sani de owktu gi yu. Bika den na specialist a ini a pisi toli ya. Ma kande a iseefi wani wasi i koosi o, dati a ná probleem. Wasiuman Wasserette e gi yu a okasi fi iseefi du yu wasi. Wasiuman Wasserette na Latourweg, koosube na a tapu uku fu Djinipistraat. Tyai yu koosi kon gi wi. U sabi fa fu du anga en. Ongeluk, mijn wasmachine ging stuk, maar ik had er geen erg in, want die dames zijn jugloe. Kleine wasjes, grote wasjes, stop ze in je wasmachine, laat maar lekker draaien. Buitenland Nieuws e tyai u gwe na Frankrijk pe 10 sama lasi libi baka di wan flat boon a ini Parijs. A de so taki ai go anga wan frow di á kaba de so bun ne en ede, dan sikowtu kisi en. Bika den si taki a gei enke a be diingi sopi a dei de, plus en be komoto a ini a gebouw a ten di a osu e boon. Terwijl taa sama be de a ini ape di e siibi. Ongeveer 31 sama di kisi mankei. Owktu sigisi brandweerman di kisi mankei na a brand ya so. Den meke moiti na ongeveer baka 6 yuu langa fosi den be abi a vuur onder controle. Sikowtu oli a frow ya, den o du moo faawe ondoosuku, ma den abi a taanga biibi taki na a frow ya gi a flat faya. A be e tan ape tu, ma di a osu, a flat e boon, enke fa mi piki kaba, dan sikowtu kon holi en a sitaati. Den si en dungu dungu. Ne meke den abi a taanga biibi, ma nownow de den o du moo faawe ondoosuku. President Emmanuel Macron taki taki ai fii tyali, ai leef mee anga den sama di lasi wan sama fu den a ini a flat ya so, en owktu taa sama di lasi en belangrijk sani. Taa sama na den balkon a be mu dyombo abaa, dyombo abaa gwe te fosi a poti enseefi a ini veiligheid te fu brandweer kon doo fu puu den. A president taki den o meke ala moiti fu langa wan ana gi den sama ya so. A disi u kon na a kaba fu a nyunsu fu tide. Mi taki gaantangi dati i luku. Mi e winsi yu wan moi switi neti go moo faawe. Frow, mi doo. Fa i sidon so? A den koosi mi be wani go wasi, ma a wasi machine booko. Da anga kasi moni di mi kisi o bai wan taawan, bika mi frow nái gulu man koosi. Building Depot Suriname. Frow, da i luku a wasi machine, da i luku a wooko sani fu mi. A bun. Eya, gaan wenki de ete pe i sa stop, da i bai ala san i abi fanowdu. Meneer, mi o teke a wan. Gaan tv, stereo set, ala den sowtu sani ya so i sa fende a ini Building Depot Suriname. Wasmachine, ala sowtu patu. Yu abi vriezers, ijskast, Philips lampu gi i nyunsu, doose, winsi a i balkon i wani poti en, ai moi a hii peesi fi i. Bankstel, a ya so den e meke. Gaanwan, pikinwan, iseefi sabi. Yu abi beenki, stilsa, eetset, ala sowtu moi model. Den bedi taki pe i poti mi, e siibi switi anga den safu matras. Ala sowtu wooko sani di i abi fanowdu fu meke i meubel ofu iniwan taa sani di i e du, yu abi den. En gi den lantiman, yu abi a lantiman financiering. Dati wani taki den lantiman e teke san den wani, da den pai pikin pikin. I si enke te i stop na a peesi ya, i sa go a wan taa peesi fu suku sani fu bai moo. Ala sani de ya kaa. Frow, efu yu wani de anga i paati tu, a betee i go poti ala den sani ya. A wan wasmachine na u be o bai. Ei patron, na a frow de ape, na yu o bai ala den sani ya gi a frow. Ya man, yu e holi a frow ye. Yu o pai fu den tu. Oya, a mi a uman. Mi spaar mi moni. Building Depot Suriname de na Ringweg Zuid 243, telefoon 546450. Masini wowoyo Intramar na a kownu di abi ala den masini gi yu a ini Saanan kondee. A disi na wan light plan. Te yu e wooko a neti anga en, kon u taki sama di e wooko gowtu, da i sa abi en fanowdu. Disi ya so na lichtmotor. U abi ook tu lasmasini nanga lichtmotor a ini wan. Betonmolen gi den aannemers. A Benza lichtmotor na fu hii neti kaba ai daai. A ini a mixer ya so yu e daai ala sowtu sani, i bolon, efu na supu i wani boli, a nái boon seefi. U abi a wondermasini, 3 in 1. A abi wan compressor, wan lichtmotor anga wan lasmachine, wan oil press. Kontooli, maipa, amana, kai kon, ai seeka en gi i te a de sili, seefi en moiti a kiin dyelen dyelen. Prinsenstraat na a peesi a go nen, en a opo gi yu 7:30 mamanten te anga 4 yuu bakadina. A taa se opo gi yu 8 yuu mamanten te anga 4:30, dati na Rustig Vredestraat den e kai en. Sata den opo gi yu te nanga 1 yuu. Intramar, ai seeka i poti na a fasi. Yu e lesi fu wasi koosi, of yu abi en druk tumisi? Wasiuman Wasserette de na Latourweg gi yu. Koosube na a tapu uku fu Djinipistraat. I sa go wasi ala yu koosi, yu laken, gordijn, wooko koosi, anga seefi yu futbal koosi. Te yu tyai yu koosi go, da den e wegi en moi, wasi en, deemi en, en den e faw en moi poti gi yu owktu. Kaba yu taki i wani tiiki den of i wani stoom den, da Wasiuman Wasserette e du ala den sani de owktu gi yu. Bika den na specialist a ini a pisi toli ya. Ma kande a iseefi wani wasi i koosi o, dati a ná probleem. Wasiuman Wasserette e gi yu a okasi fi iseefi du yu wasi. Wasiuman Wasserette na Latourweg, koosube na a tapu uku fu Djinipistraat. Tyai yu koosi kon gi wi. U sabi fa fu du anga en. Ongeluk, mijn wasmachine ging stuk, maar ik had er geen erg in, want die dames zijn